Aja , et meil on siin kätte jõudnud siis tore neljapäev , 11. veebruar . ja jälle on äri ehitamise koolitus . nii et täna olen siis teiega jälle koos mina , minu nimi on Heli Tennosaar . ja ma olen siis Skyworld Community investor ja partner juba aastast 2016 . nii et päris juba selline pikema aja jooksul siin olnud ja kõiki neid infosid endasse ammutanud . nii et võin teile jagada küll väikeseid nippe täna , et kuidas teiegi saaksite siis oma meeskonda kasvatada ja natukene ka lisa sissetulekut saada . sest nimelt Skyworld Community , ma arvan , et te olete kursis , on üks väga fantastiline projekt , mis hõlmab siis teise tasandi transporti ja praegu käib väga hoogne tehnoloogia väljaehitamine maailma siis erinevates paikades nii-öelda . et meil on kaks sellist esinduskeskust , üks on siis Araabia Ühendemiraatides ja teine on siis Valgevenes . ja seal käivad siis tõsiselt tugevad katsetustööd , et kõik mudelid , mis siin plaanis välja anda on , saaksid siis sertifitseeritud . nii siis külmale kliimale , mis on hästi aktuaalne praegu , et meil on siin väga-väga külm  et nii külma kliima jaoks kui siis ka väga sooja kliima jaoks ehk subtroopilise ja troopilise kliima jaoks . et see on kõik väga oluline , erinevates kliimades siis tehnika töötab täiesti erinevalt teadaolevalt . ja mis on hästi-hästi põnev , et sellel Skyworld Community'l on siis välja töötatud partnerlusprogramm , mis tähendab siis seda , et iga inimene , jagades informatsiooni , olles siis aktiivne partner , saab lisa sissetulekut boonuste näol , mida siis firma maksab selle eest , kui te informatsiooni jagate ja tuleb siis süsteemi sisse ehk siis firmasse sisse uus investor . nii et see partnerlusprogramm on meil kõikidel kättesaadav ja kenasti olemas kabinettides  väga-väga soovitan käiagi oma kabinetti uurimas ja vaatamas , et mida kõike seal on , sest sinna tulevad üles ka viimased uudised alati . et mis siis Skyways parasjagu tehtud ja teoksil on . nii et hoidke alati silma oma kabinetil siis peal . aga minge ja vaadake siis ka partnerluse all olevat informatsiooni . et minu meelest on Skyworld Community üks üsna helde firma  kes maksab siis lausa 15% sisse toodud investeeringute pealt esimesel ringil . ehk siis kõik need , kes on teie otsesed kontaktid ja kes teevad investeeringu , siis teie saate selle pealt boonust , mis on väga hea võimalus , kui te praegu olete investor ka võib-olla juba ja mõtlete , et tahaks juba dividende saada , aga momendil veel me nendeni jõudnud ei ole , siis selline kiire võimalus oma sissetulekut saada on just see partnerlustehingute abil . nii et mõelge selle peale ja minge vaadake siis rohkem ja lähemalt , kuidas see süsteem toimib , sest see on kenasti kõik lahti kirjutatud ja väga kenasti ja põhjalikult lahti kirjutatud , nii et soovitan teil sellega siis tutvuda . aga mina täna teile räägin nendest lihtsatest sammudest siis , mida on vaja teha selleks , et jõuda tulemuseni , et teil oleks siis seda boonust , mida siis kas välja võtta rahas või siis investeerida edasi , et mina olen enamus oma boonused kõik investeerinud edasi . sest minu arvates Skyworld Community on täielik tulevikufirma ja üsna varsti näeme me siin teisel tasandil sõitmas siis neid unibusse ja unibike  ma arvan , et see on meie tuleviku teema kohe kindlasti , sest maa alla me enam ka väga ei mahu . et metrood teatavasti on kõik juba ülerahvastatud . et ainukene võimalus on minna siis teisele tasandile ja Skyworld Communities olevad võimalused siis selle meile ka välja pakuvad . nii et minek on siis teisele tasandile nii-öelda  nii , aga vaadates siis neid asju , mida me võiksime ära teha , siis esimesed sammud
on kindlasti oma eesmärkide määratlemised. Et me võiksime panna endale kirja, mida me üleüldse soovime või ootame või mida me siin teha tahaksime. Siis on meil vaja kokku panna enda 100 inimese nimekiri. Sellest kõigest ma räägin natukene lähemalt ka kohe. Ja mis on veel oluline, et selle kõige juures me planeeriksime oma aega. Et aeg on teatavasti selline nähtus, mis kaob kogu aeg käest. Ja kui meil kindlat ajakava pole, siis on väga keeruline oma päevaplaanist kinni pidada. Kõikide selliste õnnestumiste juures on oluline saada inimestega kokku. Ehk siis kohtumistele kutsumine on ka väga selline samm, mida on vaja võib-olla natukene õppida ja harjutada. Sest kutsuda saab siis erinevalt, eks ju. Saab telefoni teel, saab otsekontaktis. Saab ka kirja teel. Et see viimane ei ole meil siin Eestis küll vist väga levinud, et küll aga on telefoni teel kutsumine juba hoogu sisse saamas. Siis väga oluline on ka esitluse tegemine, et sellest sõltub päris palju, kuidas te oma potentsiaalses kliendis, uues partneris siis huvi äratate. Ja kui te olete siis saanud juba huvi äratada, inimene on tõepoolest muutunud selliseks võib-olla uudishimulikuks ja tahab süsteemist rohkem teada, avab omale kabineti, mida ma alati soovitan, et te võiksite esimesena välja pakkuda oma kliendile, sest see on täiesti tasuta ja ei nõua nagu mingeid sissemakseid ega midagi. Nii et kabineti võib tasuta inimesele ära avada, et ta saaks tutvuda informatsiooniga. Ja kui te olete juba selleni jõudnud, siis kindlasti toetage oma uut potentsiaalset klienti ja õpetage teda ka edasi, kuidas siis informatsiooni jagada. Sest info jagamine õigesti õpetatult on ka väga tähtis osa. Nii, aga mina alustan täna teiega sellest hoopis, et räägin teile, mis on oluline kõige esimene samm, mida te peaksite jälgima. See on välimus. Nii kummaline kui see ka ei ole, siis igast inimesest tehakse selline võib-olla sisemine arvamus mõne sekundi jooksul ja vaadatakse siis esmalt inimese välimust. Nii et väga-väga oluline on olla siis korrektselt riides. Kindlasti hoolitsege selle eest, et teil oleksid tõepoolest juuksed puhtad pestud, maniküür tehtud ja et teie hinge õhk oleks ka siis meeldiva lõhnaga. Ja veel, mis ma väga panen võib-olla südamele inimestele, on see, et kui te kasutate parfüüme, et siis olge pigem tagasi hoidlikumad, sest alati ei pruugi olla teil oma kliendiga sama maitse parfüümide osas. Et mina olen soovitanud sellistel puhkudel kasutada pigem apelsini eeterlikku õli, sest siiamaani on see apelsin olnud minu praktikas praktiliselt kõikidele sobilik ja kõikidele meeldiv lõhn. Nii et sellega ei anna nagu väga mööda panna. Mis ma siis veel soovitan välimuse osas on see, et naisterahvad võiksid siis kanda kas kostüümi, kleiti või siis kaunist kampsunit ja meestel on alati soovituslik triiksärk või siis pintsak. Et ei pea just alati nagu ka ülikonda selga panema, et võib siis ka teksapüksite peal olla meil pintsak. Aga tähtis on see, et jah, et välimus oleks puhas ja korrektne. Et siis te jätate endast hea mulje, sest esimesed sekundid tõepoolest on meie jaoks määrava tähtsusega. Nii, edasi on juba see, et kui meil on korrektne välimus, siis meil on esitlust palju lihtsam teha. Aga enne kui me esitluse juurde jõuame, on meil siis vaja ise enda jaoks läbi mõelda, mida me siis ise endalt ootame ja mida me üleüldse siin firmas nagu teha tahame. Ehk siis kõige olulisem samm on eesmärkide määratlemine. Ja selleks võib siis kasutada süsteemi, mida mina kutsun smart süsteemiks.
Ja see tähendab siis seda, et see tuleb küll inglisekeelsest sõnast, aga need tähed saab siis jagada lahti nagu enda jaoks alagruppideks. Et S on küll inglise keeles võib-olla teistmoodi tähendusega, et specific, aga eesti keeles me võiksime anda talle tähenduse selge. Et see tähendab siis seda, et me mõtleme enda jaoks läbi, kellega, millal, kus, kuidas me seda informatsiooni jagama hakkame. Ja ka mõtleme selle läbi, et mis saab siis pärastpoole, et meil ei ole ainult sihukesed lühikesed eesmärgid, vaid et meil oleks ka pikemaajalised eesmärgid paika pandud. M-täht tähendab siis seda, et meie eesmärgid peaksid olema mõõdetavad. Et meil on tõepoolest mingiks ajaks siis tehtud mingisugused saavutused. Et ja me saame siis neid saavutusi nii-öelda mõõta. Et kuna Skyvelt Community partnerlusprogrammis esimene aste on siis liidriaste, mis tähendab seda, et me oleme leidnud endale vähemalt kaks partnerit, kes on teinud 200-dollarilised investeeringud ja üks partner, kes on registreeritud, kes küll ei pea veel olema investeeringud teinud, aga ta peaks olema süsteemis olemas, siis mina siiski soovitan mõelda, et liider on see, kellel on kolm partnerit, kes on teinud investeeringud vähemalt 200 dollari ulatuses. Et siis on meil nagu nii-öelda esimene mõõdetav samm tehtud, kui me oleme saanud liidri staatusesse. Järgmine ehk siis A on aktuaalne, ehk siis meie eesmärgid peaksid olema kooskõlas meie missiooniga. Et kui me oleme otsustanud midagi teha, siis me tõepoolest teeme seda kooskõlas enda plaanidega ja enda mõtetega. Et siit ka siis sõna aktuaalne. R näitab seda, et kõik meie eesmärgid võiksid siis olla reaalselt saavutatavad. Et me võiksime panna oma eesmärgid ajalises kavas paika niimoodi, et ütleme, kui liidri staatuses on kolm inimest, siis nädala ajaga võime me olla võimelised küll leidma need kolm inimest, kes teevad selle investeeringu. Nii et kui meie sellises plaanis on kirjas, et nädala pärast me võiksime olla liidrid, siis see on reaalselt saavutatav. Kui me aga paneme oma plaani kirja, et Skyvolt Community kõige kõrgem aste on siis Sky Expert, et selle staatuse saavutame me nädala pärast, siis see on natukene utoopiline. Nii et reaalsed saavutused peaksid siis olema mõistlikkuse piires endale ette kirja pandud. Tõhtäht tähendab siis täpsustatud ajakava, mis omakorda tähendab seda, et me õpiksime siis aega planeerima ja meie siis eesmärgid võiksid siis olla ajaraamidesse pandud. Minule meeldib väga kasutada erinevaid võib-olla siis märkmike ja aja selliseid tabeleid, kuhu ma saan panna oma eesmärgid kirja, et siis mul oleksid nad kogu aeg silma ees nähtavad. Ja kohe vaatame siis lähemalt ka, kuidas me saame siis neid asju niimoodi ajaliselt kenasti paika panna, sest aja planeerimine siin elus on üks väga-väga oluline samm. Et mitte teha siis tühja tööd, vaid tõepoolest panna oma eesmärgid paika ja liikuda just nende eesmärkide poole. Ja eesmärgid võiksid siis olla paika pandud nii lühiajalised kui pikaajalised. Et plaanid siis võiksid olla tehtud igaks päevaks, nädalaks, kuuks, pooleks aastaks, aastaks ja miks mitte siis ka viieks ja isegi kümneks aastaks. Nii et täiesti hea mõte on panna need plaanid paika ka pikemalt. Aga esialgu võiks olla selline lühem ajakava paika pandud ja meil on olemas täiesti sellised ka mõnusad mapid, mida saab endale soetada nii minu käest kui siis ka meie Eesti kuraatori Raivo Stenmani käest ning tema armsa proua Eve käest, kes on meie tõlkebüroo juhataja.
nii et meil on need mõnusad mapid olemas ja seal sees on vot just selline mõnus eesmärkide tabel, kuhu siis saabki panna 1 kuuks, 3 kuuks ja aastaks oma eesmärgi kirja. Ja siin on kohe niisugused mõnusad üleüldse sellised tabelid sees, nii et ma seda brošüüri või seda mappi soovitan tõepoolest endale soetada, sest seal on ka juhised, kuidas teha telefonivestlusi ja üleüldse igasugust muud head informatsiooni. Loomulikult võite te kasutada enda aja planeerimisel mõnda kalendermärkmikku, kes on sellega rohkem harjunud, et panna siis igapäevaselt kellaajaliselt kirja kõik oma kohtumised, et teil oleks ka seal rohkem võib-olla ruumi selleks, et teha juurde ka mõned märkmed, et kuidas teil see kohtumine läks ja et panna ka kirja näiteks mitmes kohtumine see oli. Küll aga on selles mapis olemas meil ka selline lahe planeerimise nädalaplaan ja seal on tegevuste nimekiri lausa numbritega, nii et te saaksite panna endale selle plaani järgi kirja päris vahvasti näiteks esmaspäeva peale kella 10 oma kliendi nime ja sinna järgi numbri, millist tegevust selle inimesega te teete. Et ka selline plaan on väga hea kasutada. Järgmine oluline asi, millele tuleb tähelepanu pöörata, on siis inimesed meie ümber. Ehk siis meie isiklik võrgustik, et kõik need inimesed, kellega me igapäevaselt suhtleme, on siis meie potentsiaalsed kliendid. Ja ma võiksin öelda, et meie isiklikud lähedased inimesed ongi siis meie edu võti. Ehk siis nende põhiselt me paneme kokku sellise asja nagu sajalisti, ehk siis kontaktide nimekirja. Ja mida tähendab siis see kontaktide nimekirja kokku panemine ja mida tähendab esimese, teise ja kolmanda ringi kontaktid? Et see on iseenesest lihtne, et esimese ringi kontaktid on kõik need inimesed, kes teile kohe meelde tulevad, nii nagu te mõtlete, et ma hakkan nüüd nimesid kirja panema. Nii kohevad tuleb meelde kas Mari või Maiu või Toomas või Tiit, et panete aga need lehe peale kirja ja pärast vaatate sinna järele telefoninumbri ja e-maili ka. Et kõik need, kes kohe pähe tulevad. Teise ringi kontaktid on need, kelle leidmiseks te siis meenutate neid nimesid kasutades oma mobiiltelefoni või siis e-mailide listi. Ja kolmanda ringi kontaktid on tavaliselt need, keda mina kutsun siis uuteks kontaktideks. Ehk siis kõik need, keda me kohtame kas poes juhuslikult, satume jutu peale või siis kinos või jõusaalis. Et kõik need kontaktid, kes siis meil lihtsalt on uued inimesed meie elus, et alati, kui te satute kellegagi jutustama, küsige tema kontakti, sest et mida rohkem on teil kontakte, seda suurem on tõenäosus, et teil saab olema ka rohkem kliente ja klientide võrgustik siis selles suhtes kasvab. Loomulikult võite kasutada ka sotsiaalmeedia abi, Facebook, Instagram, et sealt on ka võimalik siis leida nii-öelda uusi sõpru endale. Ja see 100 nimekiri võib siis olla palju-palju suurem, see ei pea olema siis ainult 100 inimest. Et mina ise olen näinud ka neid nimekirjasid, kus on 300 ja 400 ja minu endagi nimekirjas on üle 200 nime, nii et ma arvan, et ma kindlasti saaksin teda võib-olla veel suuremaks teha, kui ma praegu hakkaksin kirjutama, sest et ajapikku on siin jäi järjest juurde inimesi tulnud. Nii, aga vaatame üleüldse, mis on siis oluline siin kõikide nende süsteemi loomiste juures. Et kui meil on siis olemas oma 100 nimekiri, et mis me siis selle 100 nimekirjaga nagu edasi teeme? Siis me hakkame vaatama, keda me kutsume iseendaga kohtuma või siis keda me kutsume veebinarisid kuulama. Et praegu toimuvad meil veebinarid veebipõhiselt, nii nagu nimigi ütleb,
et selliseid otseesitlusi hetkel ei toimu seoses selle koroonasituatsiooniga. Aga veebiesitlused on ka väga-väga head kuulata, sest et seal on, need kestavad täpselt kellast kellani nii-öelda ja seal saab teada uut informatsiooni, pluss seal on olemas ka tehnoloogia selline lühitutvustus. Et seda viib läbi Mihkel Liivakant ja see toimub 2 korda kuus eesti keeles ja toimub ka inglise keeles. Nii et järgmine eestikeelne tutvustav webinar on siis 23. veebruaril kell 7 õhtul. Et üldiselt on need webinarid meil tavaliselt kell 7 õhtul algusega. Kolmas samm on siis, kui te olete inimesega kas kohtunud või ta kutsunud webinarile, siis tuleb temaga kindlasti ühendust võtta ja küsida, kuidas talle see informatsioon meeldis. Ehk siis seda me kutsume järeltööks, et mida kiiremini te inimesega kontakti võtate, seda tõenäolisem on siis, et inimesel on info kenasti meeles ja teil see kontakt ka õnnestub paremini tuua sellesse Skyvolt Community süsteemi. Ja see süsteemi kaasamine ongi siis neljas samm, mis eeldab seda, et teie kui siis nii-öelda mentor toetate oma uut klienti sellega, et näitate talle, kuidas teha investeeringut, aitate talle esmalt kõigepealt loomulikult kabinetti avada, kindlasti toonitate, et kabinetti avamine on täiesti tasuta, näitate inimesele ära, millised on paketid, need kõik on meil kabinetis infona olemas kenasti, ja näitate talle ära, kuidas saab siis investeeringut teha. Ja loomulikult olete tema jaoks alati olemas, kui tal on küsimusi. Et inimestel kindlasti tekib küsimusi, nii nagu minul, kui mina kunagi alustasin. Siis praegu on üks väga hea raamat meil olemas, 100 küsimust ja 100 vastust. Nii et selle raamatu abil saab nii mõndagi inimest võib-olla rohkem infoga kurssi viia, et neid raamatuid saab täiesti kenasti soetada minu käest, Raivo ja Eve Stenmani käest ja Mihkel Liivakandi käest. Nii et küsige julgelt neid raamatuid meie käest, sest seal on sellist väga-väga head infot sees ja te neid raamatuid saategi anda oma potentsiaalsetele klientidele läbi vaadata ja nad saavad siis kenasti sealt ise infot ammutada, sest eestlastele on väga-väga omane ka ju see, et nad ise tahavad informatsiooni otsida. Et siis teil ongi hea võimalus anda see raamat neile pihku ja öelda, et no nii, et vaadake ise, et siin on Anatoli Junitski poolt kõige sellisemad aktuaalsemad küsimused vastused, eesti keelde tõlgitud ja nad saavad ise siis sellega kaudu ennast kenasti kurssi viia. Nii et kasutage siis neid võimalusi, mida meil siin kõik olemas on Skyvolt Communities juba eesti keelde kenasti pandud. Nii, kohtumisele kutsumine on siis järgmine samm ja seda saab siis teha, nii nagu ma juba korra mainisin, kas kutsudes siis kogemata tänaval kohtudes, et küsida sõbra käest, et kuule, et kas sul on homme hetk aega, et äkki saame kokku. Et teeme ühe sellise 15-minutilise jutuajamise, et mul on väga ägedat informatsiooni jagada. Või siis, kui kokku saada pole just võimalik, niimoodi, et tänaval kellegagi kohtute, vaid teil on ette võetud oma 100 inimese nimekiri, siis saate te hakata tegema sellist trikki, nagu mina kutsun, helistamiseks. Helistamine on selline esialgu võib-olla natukene välja kutsub, mis värk. Ehk siis natuke võib-olla kõhe, et ei ole just võib-olla kõikidele nii väga kohe omane, et jaa, et võtan telefoni ja kohe helistan ja kohe tunnen ennast nagu kala vees. Vaid pigem see siis tahab natukene harjutamist saada. Aga kui te panete endale kokku sellise kondikava, teete endale selgeks, mis on teie kõne eesmärk ja loote endale stsenaariumi, siis üldjuhul see alati õnnestub.
et ei ole vaja siis pabistada nende telefonikõnede pärast. Et esimesed kõned võivad olla natuke konarlikumad, aga harjutamine teeb meistriks ja mitte kunagi ei ole mitte keegi jäänud veel päris 100% hätta sellega, et üldse kohe hakkama ei saa. Nii et mina ütleks, et tõepoolest kindlasti tasub proovida seda helistamist teha, sellepärast et karta pole ju justkui nagu mitte midagi. Pange endale siis kirja põhjused, et mis kasu saab sellest kõnetatav. Ehk siis tooge välja, mida saab kasu teie potentsiaalne klient. Sest et kui te mõtlete iseenda peale, siis inimesed teevad igasuguseid erinevaid asju ikka tavaliselt selle mõttega, et mida nad sealt nagu vastu saavad. Et kas nad saavad vastu sealt emotsiooni, kas nad saavad vastu sealt tulu, kas nad saavad vastu sealt tunnustust või mingit muud väärtust, et alati soovitakse siiski mingit tagasi peegeldust saada. Ja kirjutage endale valmis siis selline tekst. Ma soovitan, et võite ka pikalt kirjutada, aga tõmmake siis vähemalt lõigud alla, millest te rääkida nagu soovite. Ja see on selleks ka hea, et te võib-olla ei kaotaks oma järge ära. Aga samas on väike oht siin loomulikult juures, et kui te kavatsete tõepoolest maha lugeda, siis hoiatan juba ette, et teie klient teisel pool võib sellest aru saada. Nii et te peate siis seda ka kõvasti-kõvasti harjutama, et te oleksite nii osavad maha lugejad, et mitte keegi aru ei saa, et te loete seda teksti nagu maha. Ja selline väike nipp veel, et kui te hakkate kellelegi helistama, siis katsuge enne seda helistamist luua endale hea tunne või hea meeleolu. Sest kui te lähete paha tujuga midagi tegema, siis see paha tuju kõlab teie häälest läbi. Ja teie potentsiaalne klient saab aru, et see ei ole midagi toredat just kui. Mida te talle pakute, sest teie hääl on väga mossis. Nii et proovige ennast häälestada siis kas mõne hea looga või mõne nalja looga enne seda, et teil oleks selline hea tuju ja hea olemine. Ja kui te kõnet teete, siis kõne ajal proovige ka naeratada, sest et naeratus on ka kuulda teisele poole, nii kummaline kui see ka ei ole, et häälest kõlab see naeratus läbi. Veel soovitus, kui te teete kõned või üleüldse esinete kellelegi, siis proovige rääkida rahuliku tempoga. Et see on teile ka hästi hea võimalus samal ajal oma mõtteid koguda ja võib-olla ka kõrvalt jälgida, sest vahest on inimestel parasiitsõnu, ääsid ja eesid ja mida venitatakse ja võib-olla veel mingisuguseid sõnu. Mida kasutatakse, et ma mäletan, et isegi vaatasin ise ennast video pealt kõrvalt ja vangutasin pead ja mõtlesin, et ka minul olid mõned sellised parasiitsõnad, mis mul väga tihedasti just kui läbi jooksid. Et just jälgida ise ennast kõrvalt läbi selle, kui te räägite aeglaselt, et jõuda siis jälile, et ei teeks nende parasiitsõnadega sellist tormi just siin selles kõnes. Ja kui te närveerite, siis see on täiesti normaalne nähtus, et mina närveerin ka alati, kui ma teen kas kõnet või ükskõik mis esitlust. Kui me ei närveeriks, siis me poleks inimesed, siis me vist oleksime ilmselt robotid. Ja kõne siis võikski olla teil selline, et te püüate rääkida ise. Teil on need sõnad märksõnadena ees, et mitte pika tekstina. Sest muidu võiks ju tõepoolest see kõladagi, et te oletegi nagu väikesed robotid, kes räägivad teisel pool telefonitoru. Ja igasugusteks ootamatusteks tasub ka alati valmis olla, sest kunagi ei tea, mismoodi teie partner siis reageerib. Ja valmis võiks olla ka selleks, et teie loodetud potentsiaalne klient ütleb teile, tänan ma ei soovi.
sellistel puhkudel ärge siis ära ehmatage , pigem võtke seda kui kogemust ja suhtuge sellesse võib-olla pigem nii , et võib juhtuda , et sellel inimesel sellel hetkel oli palju tegemist , sattusite valel ajal helistama või mis iganes põhjus see võis olla , et ta teile praegu ei ütles . mina iseenda jaoks ütlen alati seda , et minu potentsiaalsel kliendil puudub see õige informatsioon või puudub piisavalt informatsiooni , et viia teda siis hoopis kurssi sellega , et seda informatsiooni siis oleks natukene rohkem . et esimene ei tähenda kunagi seda , et järgmine kord , kui te helistate , võiks ka jälle ei tulla . nii et püüdke siis , kui te helistate , küsida siiski võimalust , et kas te võite uuesti helistada , kas on mõni parem hetk . ja väga tihti inimesed on viisakad ja pakuvad teile uue aja välja . nii et siis te saate jälle uuesti helistada ja ennast uuesti inimesele nii-öelda kuuldavaks , nähtavaks teha . aga kui siis ikkagi juhtub niimoodi , et inimene ütleb konkreetselt ei , siis tänage teda viisakalt tema kulutatud aja eest . jääge igatepidi viisakaks , soovige talle kena päeva , sest mitte kunagi me ju ei tea , et kas see inimene satub meie eluteele uuesti ja võib-olla mingites muudes situatsioonides , siis olete teie endast vähemalt väga hea mulje jätnud . et te olete tasakaalukad ja viisakad . et kunagi ei tasu öelda jämedasti kellelegi , et võib ju vastata veelgi hullem , vastata samaga , kui teile vastab , tehakse nagu järsk ja halb kõne lõpp . Harjutamine teeb meistriks . seda punkti tahaks toonitada sellepärast , et mida rohkem te olete läbi harjutanud oma telefonikõnesid , seda kergemini see teil välja tuleb . ja mina soovitan harjutada kui vähegi võimalik koos sõpradega , ehk siis valida välja endale mõne lähedase sõbra , kellele öelda , et nii , et mul on nüüd see informatsioon , mida ma pean hakkama jagama ja mul oleks väga vaja kedagi , kes aitab mul natukene harjutada . ja võib-olla tõesti saabki teie parimast sõbrast teie esimene klient . et miks mitte , sõbrad ju selle jaoks ongi , et kui nad kuulevad head informatsiooni oma parima sõbra käest , siis nad tahavad ka kaasa lüüa , eks ole . mis on veel harjutamisel abiks , on meil täna ju mobiiltelefonid või ükskõik mis salvestamisega seadmed . nii et te saate siis teha endast ka siis , kui teil ei ole kedagi appi võtta , ise selliseid videosalvestisi ja vaadata , kuidas te räägite , kuidas te nagu kaamera ees olete  et täpselt samamoodi paistate te siis välja ka oma kliendile , kui te temaga kohtuma lähete . et siis te näete , et kas te võib-olla vehite liiga palju kätega või vastupidi , istute väga jäigalt paigal ja üldse ei tee kätega ühtegi liigutust . et kõike seda te saate siis harjutada . ja veel kord toonitan siis jah , et halvim , mis juhtuda võib , on see , et keegi ütleb teile ei , aga see ei ole maailma lõpp  et väga palju ei-sid oleme me kõik saanud . see tähendab seda , et see on pigem selline , tekitab võib-olla sellise mõtte , et mida ma saan järgmine kord võib-olla natukene teistmoodi teha , et kuidas ma saan oma kliendis kiiremini huvi äratada , et ta mind kuulama jääks . et ta ei ütleks , et ei , et ta ei taha üldse mitte millestki kuulda . ja kui te siis inimesega jutu peale saate , siis kuulake ka teda hästi tähelepanelikult , sest et inimesed tahavad erinevat informatsiooni saada ja inimestel on erinev suhtumine , nii et väga paljud inimesed on nõus teid kenasti ära kuulama , aga väga paljud inimesed tahavad ka oma arvamust avaldada , nii et siis kindlasti olge valmis oma potentsiaalset klienti kuulama . ja kui te räägite millestki sellisest asjast , mida te tahate nii-öelda maha müüa justkui , siis tehke seda entusiastlikult ja uskuge oma sellesse asja , mida te
mida te jagate , sest kui teil endal usku sellesse ei ole , siis on väga raske seda infot teisele inimesele edasi anda , kui te ise sellesse ei usu . nii et kui te olete juba selle mõtte võtnud , et te hakkate seda informatsiooni jagama , siis tõepoolest tehke seda entusiastlikult ja tehke enda jaoks kõik peensusteni ikkagi enne selgeks . või vähemalt võtke siis keegi appi endale , kes , keda te saate usaldada , et kui teie ei oska kohe vastata , et siis teie mentor ju ometi oskab , eks ole , ja tema teab vastuseid , nii et kasutage siis ka oma mentorite abi . nii et kokkuvõtvalt võiks siis kõne välja näha selline , et te valite välja enda kontaktide listist inimese , kes on teie jaoks nii-öelda õige inimene . et noh , see on tõepoolest selline sisetunde värk . valite välja inimese , kellele te mõtlete , et kui me talle midagi räägin , siis ta on kena , tore , viisakas inimene ja ta vähemalt kuulab mind igal juhul ära . küsige kindlasti inimese käest , kui te talle helistate , kas tal on aega rääkida , et see on selline esimene elementaarne viisakas lähenemine . kui on nüüd võõras inimene , siis tutvustage ennast mõne sõnaga . et täitsa võite välja mõelda enesetutvustuse sellise , mis on maksimaalselt ainult 30 sekundit pikk . ja kindlasti tooge välja oma kõne eesmärk , et millega seoses te helistate . võite siis ka selliseks noh , ütleme jää murdmiseks mõne nalja visata või võib-olla öelda ka , et kaua te ise olete olnud selles süsteemis sees . ja kindlasti , kui te olete pikema jutu peale saanud , siis küsige inimese käest arvamust kogu selle kohta ehk siis tagasisidet . ja vastavalt siis olukorrale , kuidas teile nagu see kõne niimoodi sujub , püüdke siis saada kokku järgmine või paika panna järgmine kokkusaamine , et kas see on siis veebinari külastus või siis teie teete talle esitluse või siis , kui ta ütleb teile ka näiteks , et ta ei soovi , siis võite ka küsida täiesti julgesti tema käest kontakte , et kui ta ise ei soovi , et järsku ta teab kedagi , kes võib olla huvitatud sellisest uuest innovaatilisest maailma pöördelisest tehnoloogiast . et võib-olla ta oskab kedagi siis soovitada . nii et püüdke igal juhul jõuda vähemalt mõnegi sellise kontaktini , mis oleks teile siis järgmine võimalus ühendust võtta . nii et mina jah , väga-väga soovitan julgelt küsida , sest küsija suu pihta ei lüüa , on ju , öeldakse niimoodi . Closing'u tehnikad on alati sellised väga keerulised sammud , et väga paljud müügimehed on võib-olla nii-öelda jutu poolest hea müügimehed , aga see , kuidas see tehing siis sellesse lõppjärku viia , see on alati selline võib-olla keerukas samm ja vajab nagu sellist vilumust . et siin ma tõin nüüd välja mõned punktid , et kuidas siis seda olukorda nagu kokku võtta , kui te olete oma jutu ära rääkinud ja võib öelda siis nagu esitluse ära teinud . et siis te küsite inimese käest , et mis talle selles projektis meeldis või mis tõmbas tema tähelepanu võib-olla kõige enam . ja üks väga hea võimalus iseenda jaoks ja ka inimese jaoks , et aru saada , kuivõrd palju huvitatud ta sellest on , küsida tema käest 10-punkti skaalal , et kuhu ta ennast nagu paigutaks selles süsteemis , et kas teda huvitab see asi või teda üldse ei huvita , et kui teda väga huvitab see asi , et siis ta paneb ennast skaalal 10 punkti peale ja kui teda üldse ei huvita , siis ta paneb 1 peale näiteks . et see annab ka teile , kui inimene näiteks ütleb , et ma olen seal umbes 5 peal , siis te teate , et
võimalused on 50-50, et teda justkui nagu huvitab, aga talle on ilmselt vaja informatsiooni juurde anda. Et saate siis uue kohtumise kokku leppida või siis kohe küsida, et kas ta soovib näiteks endale brošüüri lugeda võtta, 100 küsimust, 100 vastust. Nii et see oleks näiteks üks selline hea võimalus saada uuesti kokku ja küsida, et kuidas talle see brošüüri sisu meeldis ja palju ta sealt infot juurde sai. Kui me nüüd jõuame selleni, et tahame inimest partnerlusse sisse tuua, siis üks küsimus closing'u tehnikas on kindlasti see, kui palju raha see inimene sooviks kuus teenida. Et proovige seda küsida niimoodi kergelt ja pehmelt, mitte nii, et te tahaksite nüüd tema rahakotti piiluda või teada, et palju ta nagu tahab raha teenida, vaid et teha see küsimus umbes niimoodi, et no, kui oleks võimalik unistada, et mis siis võiks olla see summa, mis teeks sind õnnelikuks, kui sa sellise summa kuus teenid. Et inimene paneks siis paika oma summa, kindlasti jälgige, et see summa ei oleks utoopiline, et keegi ei ütleks, et oh, see on 100 000. Et pigem selline reaalne jälle on ju, tooge see inimene kahe jalaga maa peale tagasi, kui ta väga suuri numbreid välja pakkuma hakkab. Ja öelge nii, et see ei ole võimatu, aga sinna tuleb ju mingite sammudega jõuda, et paneme sellised reaalsed eesmärgid endale paika. Siis küsige kindlasti, et kui palju aega on inimene nõus panustama. Et ma nägin eile siin just väga head slaidi, kus oli küsimus, et inimestele, et kas te soovite muutuda, siis olid käed kõigil püsti ja järgmine küsimus, et kui palju aega või kas te olete nõus panustama aega selleks, et muutuda, siis olid kõigil käed taskus, eks ju. Et inimesed on hästi-hästi mugavad, et tuleb siis uurida ka, et kui palju aega siis inimene on nõus panustama sellesse Skyworld Community info jagamise süsteemi. Ja siis uurige ka seda, et kui ma olen teil abis, kui palju te siis olete nõus aega panustama, et kui mina panustan oma aega ka, koos teiega, et kui palju te siis olete nõus aega panustama. Ja kindlasti jõudke selleni, et kui mina panustan näiteks nädalas 5 tundi, et kas siis ka sina oled nõus panustama nädalas 5 tundi või 10 tundi. Et ja järgmised 6 kuud siis, sest et tulemus ei saa tulla paari-kolme päevaga, eks ole, et meil ikkagi on vaja teha sellist jätkuvat tegevust natukene kauem. Et küll on meile paika pandud programmid, mis on kiirprogrammid, 90 päeva programmid, aga minu praktika on ka näidanud, et tihti peale kulub selle peale ikkagi circa kusagil pool aastat, sest infoga tutvumise peale kulub ka inimesel mingi aeg. Nii et vot need olid siis nagu closing'u sellised võtmeküsimused, mida te saate siis oma inimeselt küsida. Ja kui nüüd see closing puudutab siis ütleme investeeringut, siis kindlasti küsige selliseid küsimusi, kus oleks välja pakutud variandid, et ta saab nagu kahe variandi vahel valida. Et no näiteks, et kas me lepime kokku järelmaksupaketis või siis ühekordses investeeringus. Siis inimene hakkab mõtlema, et kumma ta nagu valib. On ju. Et kas ma teen teile kohe partnerluslepingu ära või me valime paketi enne välja. Siis jälle tekib see, et inimene justkui on süsteemis juba sees oma mõttega ja valib, et kumba ta nagu sellist varianti siis soovib. Nii et sellised avatud küsimused, kus on nagu kaks küsimuse varianti, mis mõlemad on justkui teile kasulikud või soodsad, siis neid küsimusi tasubki siis küsida. Ja nüüd väga selline mõnus punkt on vastuväidete punkt. Ja see on teinekord saanudki inimestele väga suureks komistuskiviks. Aga ma võtan kergelt need siin läbi. Kui inimene teile ütleb siis, et investeerimine see on üks väga kallis asi ja minu jaoks on see liiga kallis, siis võtke seda kui nagu argumenteerimist.
et inimesed virisevad ju kogu aeg mingite asjade üle , et kui näiteks on väga-väga hea, ütleme, film kinos jooksmas ja see kinopileti hind on, ütleme, 20 eurot, siis inimene viriseb, et see on kallis, aga kui teda see film huvitab, siis ta ei jäta ju ometi minemata, eks ole? Et ta viriseb selle üle küll, aga ta siiski panustab sellesse filmi ja läheb seda vaatama. Või mõni kontsert, kuhu inimene tahab minna, sellega on samamoodi, et kui on ikkagi lemmikartist, see pilet võib olla väga-väga kallis, aga kui see inimest köidab, siis ta selle pileti endale hangib, eks ole. Nii et võtke seda, kui ta ütleb, et liiga kallis, siis öelge, et jaa, et ma saan aru, et see ei pruugi olla praegu just kõige odavam teie jaoks, aga ma näitan teile ära variandid, et siin võib-olla teie üllatuseks võib tulla täiesti selline asi välja, et te siiski saate, et see pole nii kallis. Et ma näitan ära, mis võimalused meil siin Skyvelt Community süsteemis on. Ja praegu näiteks on meil üks väga üli, väga äge võimalus, mida ilmselt ei tule rohkem, et kuni 21. veebruarini on meil 100-le pakett veel võimalik võtta. See tähendab seda, et $1 eest saab vastu 100 osakut. Praegusel hetkel ei ole enam nii hea, me kutsume seda diskondiks, nii hea diskondiga ühtegi paketti saadaval. Ja kui te võib-olla seda näitate talle, et kuni 21. veebruarini on selline võimalus olemas, siis võib-olla see köidab inimest ka. Nii et ärge siis jah, suhtuge sellesse, kui inimene ütleb, et on liiga kallis, kohe nii, et tõmbute tagasi, vaid näidake talle kõiki võimalusi, mis meil on, sest meie investeeringud tõepoolest hakkavad pihta siin lausa $15, mis on igale ühele praktiliselt jõukohane. Kui inimene ütleb, et mul ei ole nii palju raha, et investeerida, siis näidake talle võimalust läbi partnerluse seda raha juurde saada. Et kindlasti on tema tutvusringkonnas inimesi, kes võivad olla huvitatud sellest investeerimisest ja tahavad osa saada sellest suurepärasest projektist, siis temal on võimalik saada boonuseid info jagamise eest ja kasutada hiljem siis neid boonuseid endale paketi soetamiseks. Kui inimene soovib läbi arutada oma abikaasa või kolleegiga või sõbraga asju, siis andke ka talle see võimalus. Kindlasti leppige järgmine aeg kokku ja öelge, et loomulikult tulebki läbi arutada kõik asjad. Et kindlasti ma tahan teie naisele ka näidata, kuivõrd äge projekt see on ja kuivõrd palju kasu te mõlemad sellest projektist siis saate. Ja kindlasti näidake siis seda kenasti kõigile. Kui nüüd satub teie teele inimene, kes ütleb, et see on üks järjekordne püramiidskeem, siis mulle nagu väga-väga meeldib seda lahti selgitada ja jõuda jälile, et mida inimesed mõtlevad püramiidskeemi all, sest sellest on räägitud palju ja väga paljud inimesed ei mõtle seda läbi, lihtsalt viskavad selle lause õhku ja arvavad, et nad on hästi, hästi teadlikud ja hästi tegijad, kui nad niimoodi ütlevad. Siis mina küsin alati inimeste käest vastu, et kas te seletate mulle lahti, et mis teie jaoks tähendab püramiidskeem? Siis tuleb sealt tavaliselt selline jutt, et jaa, et see on see, kus ühed panevad raha sisse ja siis need, kes esimesena tulid, need võtavad raha välja ja viimastele jäävad pikad näpud. Siis ma ütlen, et jaa, et sellised süsteemid tõepoolest on püramiidskeemi süsteemid ja nendes süsteemides ei ole ühtegi toodet ega teenust. Et seal tõepoolest pannakse süsteemi raha sisse ja võetakse välja. Aga et mina näitan teile kohe praegu ära, mis on Skyvolt Communities juba olemas, mis on meil ära tehtud, et meil on olemas reaalselt sertifitseeritud tooted ja me hakkame pakkuma teenuseid ja oma toodetega ka siis tõepoolest on meil ju konteinerveotooted, on meil inimveotooted ja me pakume siis seda teenusena, eks ole.
et ma näitan siis ära kõik , mis meil on olemas , räägin lahti ka selle , et mis on praegu ära tehtud Marina Gorkas ehk siis Valgevenes ökotehnopargis ja näitan kindlasti ka Dubai innovatsioonikeskust või õigemini Sharjah innovatsioonikeskuse videosid ja jagan seda informatsiooni , et inimesel tekiks siis nii-öelda arusaam , et see ei ole koht , kuhu pannakse raha sisse ja justkui võetakse raha välja , vaid siin on juba reaalselt loodud tooted , mis on juba ka osaliselt ju sertifitseeritud . et praegu käib siis usin töö just seal Araabia Ühendemiraatides ja tõepoolest ma arvan , et see aasta on meie jaoks siis nii-öelda pöördeline aasta ja uuest aastast tulevad siis tõelised lahendused ka . ja väga palju siis informatsiooni jagataksegi esitlustel meil ja esitlusi te võiksite ise ka teha . esitlused võiksid olla siis , kui te ise teete lühiesitlused 15 minutit või siis 45 minutit ja need esitlused võiksid olla siis tehtud kas siis kasutades siis Skyway brošüüre või siis ka arvutipõhiselt , et meil kabinetis on olemas väga palju slaide , mille põhiselt saab siis selle esitlusega ise kokku panna . minu soovitus on lihtsalt see , et kui te nüüd esitlust hakkate tegema , siis esialgu kasutage oma mentori abi . et esimesed 5 esitlust tehke siis koos ja tehke siis nii , et 2 esitlust teeb mentor alguses ja teie istute , kuulate , vaatate , teete märkmeid . ühe esitluse ehk siis kolmanda esitluse teete pool ja pool ehk siis jagate osad ära , kes mida teeb , millest te juba ennast võib-olla natukene tugevamini tunnete , võtate siis need enda teha . ja 2 siis viimast esitlust teete siis täiesti iseseisvalt ja mentor siis vaatab pealt ja räägib teile pärast siis tagasisidena , mida saab siis paremini teha  et mina olen alati siis mentoreid julgustanud kiitusega mitte kitsi olema , vaid rääkima kõike seda kindlasti lahti , mis oli hästi ja siis niimoodi pehmemalt võib-olla seda , mida saab paremini teha . ja võib-olla mõned konkreetsed näited isegi tuua selles osas , et inimesel ei oleks pigem siis ikkagi jääks selline inspiratsioon ja motivatsioon õhku  mitte ta ei tunneks , et ta tegi kõik asjad halvasti ja et temast asja ei saa . ehk siis kindlasti näidake oma alaliinile üles sellist positiivset suhtumist . nii , aga klientide juurde tagasi tulles , näidakegi oma klientidele kindlasti , et see projekt on siis arukas ja et see projekt on meie maailma jaoks oluline  et tooge välja kõik need ökoloogilised aspektid , see , et ta on säästlik , see , et ta töötab elektri pealt , see , et ta on keskkonnasõbralik , eks ole , see , et ta on odav ehitada mõlemale osapoolele , et odav siis sellele , kes tellib ja odav ka sellele , kes siis pärast seda tarbib . nii et kõik need punktid näidake ära , kaasa arvatud usaldusväärsus , et meie kabinettides on ju siis mitmeastmeline tuvastus , me peame ennast identifitseerima , kuna tegu on siis aktsiatega ja ka pangad nõuavad selleks , et üldse pangatehinguid teha , tuleb siis iseennast tuvastada , et rääkige ka see pool kindlasti lahti . kuulake siis inimese küsimusi , kindlasti katsuge leida vastused nendele küsimustele , kui te kohe ei oska vastata , siis kindlasti öelge , millal te selle vastuse saadate mõnele küsimusele . et kas see juhtub siis homme või ülehomme või andke mingisugune tärmin . kindlasti näidake ära paketid , kõik investeerimisvõimalused . rääkige lahti , millised arenguetapid meil on ja näidake ära sammud siis , kuidas registreerida iseennast süsteemi ja kuidas kabinet avada . ja kui te selle olete ära teinud , siis näidake ka see ära , kus kohast inimene leiab siis uudiseid ja lugemist . et sest inimesed on uudishimulikud alati igasuguste uute asjadega ja kui neil tõepoolest see väike klõks ära juba käib ja te olete suutnud seda huvi äratada , siis nad tahavad seda informatsiooni iseseisvalt veel uurida ,
et ma räägin küll nüüd oma kogemust päris palju , aga ma olen näinud , et päris paljudel teistel on minuga sarnane kogemus , nii et sellepärast ma julgen teile selliseid soovitusi ka anda . Kasutage siis enda esitlustel reklaammaterjale . meil on olemas väga mõnusaid brošüüre , mis on nii eesti keeles kui vene keeles või tähendab inglise keeles , vabandust , kui nii inglise keeles kui ka vene keeles . ja minule meeldib väga neid brošüüre kasutada ja oma esitlustel ma kasutan selliste värviliste piltidega Skyway brošüüri . mul on olemas ka Skyway pastakaid , nii et kellel vähegi huvi on , siis küsige minu käest , neid kõiki on võimalik siis saada . ja väga võib-olla selline hea nagu ärimehe tunnus on see , kui teil on olemas kas visiitkaart . nii et Skyworld Community visiitkaarte saab siis ka tellida . et andke sellest mulle teada , kui teil selline soov siis tekib . veel kord toonitan seda , et järeltegevused peale kõnet või peale esitlust on hästi-hästi vajalikud . kui te lubasite saata kas materjale või lisainformatsiooni , siis kindlasti tehke seda praktiliselt kohe . sest et teadlased on välja töötanud sellise nagu statistika , kus nad ütlevad , et päev pärast info jagamist inimest uuesti nagu nii-öelda infosse sisse tuua on võimalik 70%-lise tõenäosusega . et kui me laseme sealt mööda juba sellest info jagamisest 2-3 päeva , siis see protsent langeb drastiliselt , inimene on oma igapäevasaginas , ei pruugigi mäletada , millest me kõigest rääkisime . ja kui me 10 päeva pärast talle ütleme , et kuule , Mati , et kas sa mäletad , et rääkisin sulle midagi , siis ta ütleb , et tead , et rääkisid vist küll , aga mul väga meeles ei ole , et räägi uuesti , et siis te peate otsast peale alustama . või siis ta ütleb , et tead , et mul ei ole vist ikka selle jaoks väga aega . et mida soojem on siis kontakt , seda lihtsam on teil informatsiooniga ta ikkagi uuesti sisse tuua sellesse süsteemi . nii et kiiret järelsuhtlust soovitan teile kõigile . ja üleüldse soovitan teil informatsiooni jagada , sest meil praegu käimas on 14. etapi keskpaik põhimõtteliselt ja kuna meil 15 etappi üldse kokku on , siis me oleme üsna-üsna lõpusirgel ja ma arvangi , et selle aastaga saab meil see osakute pool nii-öelda ühele poole ja läheb ülemaailmseks selliseks suureks ehitamiseks . sest et huvi , võin öelda saladuskatte all või see ei olegi äkki enam nii suur saladus , huvi on väga paljudes maades ja käivad ettevalmistustööd . nii et kindlasti soovitan teil infot jagada , et me veel kiiremini saaksime selle kõigega nii-öelda lõpusirgele ja meil oleks siis hea tunne , kui hakkavad tulema siis tõepoolest need dividendid juba tagasi . nii et minu jaoks on Skyworld Community üks fantastiline projekt ja kuna ka Dalai-laama on öelnud , et annab oma õnnistuse sellele projektile , kuna seda on maailmal väga vaja , siis võin mina olla üsna kindel , et see projekt on üks olulisemaid siin meie võib-olla planeedi transpordi ajastus ja kindlasti see ka tuleb . et mina olin siis Heli Tennussaar , olen teiega varsti jälle jagamas äriteemalist informatsiooni . ehk siis kohtume 26. veebruaril kell 7 õhtul . 23. veebruaril on siis meil tehnoloogia tutvustus , mida veab Mihkel Liivakant ja soovitan teil ka seda kuulata kindlasti , kell 7 õhtul toimub see , sest seal on lahti räägitud kõik viimased uudised , mis siis Skype'i maailmas üldse toimumas on . nii et mina tänan teid osalemast ja kohtume teiega siis jälle 26. veebruaril kell 7 õhtul . seniks soovin teile siis mõnusat äraolemist , toredat talve jätku
ja head nädalavahetust .